Amchaio lukurok mana khlaimani yakulo bo mana manya karwi hamya samungo gwdalwi tongo contractor rok. Jolaibari block ni Kolchi Higher Secondary School ni dui tala building swnammao kwcham it, rod, cement use khlai tongo. School ni managing committee mana khlai khe simi samung mwthagwi tongo. Aboni yakulo haino hai samung khlai tongo. Puilao je tender rwjakha, abo hai khe thik khlaiya karwi no sak baithangni muchungmani twi chikon khlaiwi samung khlai tongo borok. Mana khlai khe keboni kok khnaya contractor rok. Amchaini lukurok miliwi school ni building swnammani samung bwtang rogo mwthagwi rikha amchaini lukurok. Aboni bagwino amchaini lukurok kok silchakha, belaino gotala wngwi tongo. Sal kolokma romwi Kolsi Higher Secondary ni dui tala building swnamma bagwi sanmung tisakha amchaini lukurok. Montri wngmani yagulo Shukla Charan Noatia chaitogwi bai school ni dui tala building swnammani approve mankha. Phiyaba contractor rokni hamya naikolmungni bagwi o school no building kaham khe swnamjakya wngwi tongo. Aboni bagwino school ni samung khlaimano mwthagwi rwkha Jolaibari Mondol ni President Ajoy Reang tei Shukla Charan Noatia no patimungno twi sakha amchaini lukurok. Patimungni complaint manwi sano salo a school no naina thangkha Montri Shukla Charan Noatia. Aboni logi amchaini lukurok bai koklam salaikha tei jotono cherwi nainani hinwi sakha bo. Aboni logi tangbedekni officers rokno kaham khe naichina bagwi dagikha bo. School ni dui tala building swnammao hamya khlaimani wnglak tei belaino kaham khe samung ma khlainai hinwi sakha bo. উত্তরটা কি একটা? দেখো, আমাদের নির্বাচনের কারণে, বিভিন্ন আমাদের কর্মসূচির কারণে আমরা ব্যস্ততা ছিল। কয়েকদিনের আগে সোশ্যাল মিডিয়ার মাধ্যমে আমার নজরে আসে এবং লোকালে আমাদের যারা নেতৃত্ব আছে তাদের সঙ্গে কথা বলেছি। এই বিষয়টা আমি নিজে আজকে সিদ্ধান্ত নিয়েছি, আমি নিজে স্পটে ভিজিট করব এবং আজকে স্পটে এসেছি। তো দেখেছি তাদের কাজকর্ম বা কোয়ালিটি, সেটা নিয়ে আমরা হাই লেভেলে কথা বলবো। আমাদের দপ্তর রয়েছে, দপ্তরের সঙ্গে আমরা কথা বলবো। পরবর্তী সময়ে আমাদের কী কী করা দরকার আমরা পদক্ষেপ নেব। এবং আমরা বারবার সেটা বলে থাকি, যারা করে থাকে তাদেরকেও আমরা বারবার সতর্ক করে এসেছি, বলে থাকি, যাতে কাজের কোয়ালিটি যাতে মেনটেনেন্স থাকে, কোনো ধরনের আমরা সেটা আমরা এক্সকিউজ করব না যে আমাদের কাজের কোয়ালিটি যদি মেনটেনেন্স না থাকে, আমরা হাই লেভেল পর্যন্ত আমরা পদক্ষেপ নেওয়ার বাধ্য হব। তো সেটা আমরা আজকে দেখেছি, আমরা কথা বলবো হাই লেভেলের সঙ্গে। টিম যাতে, high level team যাতে এসে স্পট ভিজিট করে এবং পরবর্তী সময়ে কী করা দরকার সেটা দপ্তর করবে, সরকার করবে। এবং আমরা কোনোদিনে এক্সকিউজ করব না যদি কাজের কোয়ালিটির যদি মেনটেনেন্স না থাকে। আমি প্রথম শুরু থেকে আমি বলে এসেছি, এখনও বলে থাকি, আগামী দিনেও অন্তত জোলাইবাড়ি বিধানসভা কেন্দ্রের মধ্যে যে কোনো উন্নয়নমূলক কাজ হোক, ঠিকাদার যাতে কোনো ধরনের ব্যাড কোয়ালিটি যাতে কোনো ধরনের কাজ যাতে না করে, সেই ক্ষেত্রে A salo bini logio tongkha Jolaibari Panchayat Samiti ni Chairman Robi Nomo. Bureau Report, Kok Khorang.